шәымаз, аҩызцәа, аефир аҿы зегь раасҭа аинтерес зҵоу, зегь раасҭа илахҿыху, хәыҷгьы-дугьы зызҿлымҳау ауадырраҭра «Ақәыԥшра» астудиа дтәан. Имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Аҩызцәа, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа даара аинтерес аҵаны, ибзианы ишәхышәгеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақалақь хәыҷқәа рандуцәа, рабдуцәа рахь ицеит, рызхара иҩит, иԥеит, аӡы иҭалеит, ақыҭа агәыбылра аркит. Ақыҭа рҿы инхо ҳҩызцәа ақалақь ахь рҭынхацәа ирҭааит. Ақалақь аԥсҭазаара рнырырц, еиуеиԥшым алагерқәа ирылахәит, атеатр, аконцертқәа, ацирк рбеит, аҩызцәа ҿыцқәа дырҳаит. Сара сынтәатәи аԥхын даара исгәаԥхоит. Амшын ҭалара, аӡ ҭалара, ахаамыха афара, аныҟәарақәа, еиуеиԥшым аспорт хәмаррақәа, иара убас, сара даара исгәаԥханы сызлоу атеннис ду ала акымкәа атурнирқәа сырхысит, аԥхьахәқәа згеит. Аиаша шәасҳәап, сгәы наӡеит. Ажәакала, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа мҩасит игәылҭәааны, ибеианы, аинтерес аҵаны. Шьҭа ашкол ахь ҳанцалак, иҳамоуп ажәабжь ссирқәа еиҭаҳҳәаша. Егьа иаҳгәаԥхозаргьы аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа, урҭ хыркәшахоит. Иҵегьы ҳазҳаны, ҳаӷәӷәаханы, гәахәара дула аҵарадырра ҳаиҭагьежьуеит. Уи иацуп аҭакԥхықәра. Аха сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳазхиоуп ҳәа. Иахьа ҳҩыза Саломеа Қәҭалиаԥҳа даҳзалацәажәеит Аԥсны акыр излабеиоу апальма хкқәа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Ҳара ҳтәыла даара иԥшӡоуп, амшын ҿықә иаԥнуп, шәаԥыџьаԥла иҭалаҳауп, ирацәоуп хкы рацәала апальмақәа, апальма ссирқәа. Адунеи аҟны апальма хкқәа 2500 хкы иреиҳауп. Аха ҳара ҳАԥсны иуԥыло ахкқәа иреиуоуп афиниктә пальмақәа. Урҭ еиҳа ирацәоуп аҟәара аганахь. Ирҿало ашәыр афиник ҳәа азырҳәоит. Шәгәы ишԥаанаго, ари ашәыр афара ҟалома? Хымԥада иҟалоит. Дара арҭ апальмақәа рыхкы ибзианы ирызҳауеит. Аҩбатәи апальма хкы Аԥсны изызҳауа Канарская ауп. Уи ахкы ибзианы иҿиоит. Аҷыдарақәа ҳрылацәажәозар, Канарская ҳәа изышьҭоу апальмақәа рбыӷьқәа аԥшандага еиԥшуп, роурагьы 20 аметра еиҵаӡам. Иҟоуп даҽа пальма хкык, ижәдыруама иахьӡу? Сабаль. Урҭ рыбӷьы еиҳагьы еиҳауп. Аԥсны зехьынџьара ирызҳауеит. Амҩақәа, ашҭақәа рырԥшӡаразы рхы иадырхәоит. Иҟоуп еиҭа Вашингтониа захьӡу апальма хкык. Урҭ ашҭа рычҳауеит, апаркқәа, абаҳчақәа рҟны еиҭарҳауеит. Иабантәаргьы Аԥсныҟа иахьа иҳазлацәажәо апальмақәа. Апальмақәа ахьыҿҟьаз атропикатәи, асубтропикатәи аҭыԥқәа рыҟноуп. Антарктида ада аконтинентқәа зегь рыҟны иуԥылоит. Африкеи, Америка, Австралиа ҳәа адунеи зегьы идырԥшӡоит. Идырԥшӡоит ҳара ҳтәылагьы. Шықәсқәак раԥхьа ҳтәыла ибзианы еиқәҳацаз апальмақәа ашәарҭара иҭагылеит, ирызцәырҵит ихысшьаауаз хәаҷа-маҷақәак. Зегь урҭ реиқәырхаразы ирылшаз ҟарҵеит. Еиқәхаз шыҟоугьы, ихыԥсааз маҷӡам. Урҭ рҭыԥан апальма хәыҷқәа ааганы еиҭарҳаит. Урҭ шьҭа рҽеибырҭеит, аҭыԥ рнаалеит. Иаҳҳәар ҳалшоит, апальма Аԥсны адгьыл чашәра аҳауа зҩыда иқәнарӷьацеит ҳәа. Аԥснытәи ауааԥсыра, аԥсшьаҩцәа, тәыла асасцәа, зегь ҳабла дыргәырӷьоит апальма ссирқәа, Аԥснытәи апальмақәа. Аҩызцәа, сара сазхәыцит, иҟамлари абас еиԥш? Ҳдырраҭара иалаҳгалар, иаҳҳәап, иаҳзымдыруа тәылақәак, ҭыԥқәак рзааҭгылара. Уи ҳдыррагьы еизнарҳауеит, ҳдунеихәаԥшышьагьы арҭбаауеит. Иахьӡаҳҵап аныҟәарақәа. Сара иахьа иалысхит Италиа. Ҳәарада, Италиа иазку ажәабжьқәа Ахҭысқәа дырраҭарак аҳәаа аҭагӡара уадаҩхашт, аха уи даҽа дырраҭарак аҟны иацаҳҵар ҳалшоит. Аҩызцәа, зегьы иреиӷьуп Италиа сцаны анҵамҭақәа еиҿызкаар, аха ҳдырраҭара уи аҩыза алшарақәа макьана иамаӡам. Аха иҟоуп ашәҟәқәа, авидеонҵамҭақәа, иҳамоуп урҭ зегь реизгараҿ иҳацхрааша, убри аҟынтә ҳдәықәышәҵа. Италиа аҵарауаа дуқәеи асахьаҭыхыҩцәеи ахьиз тәылоуп. Италиа ақалақьқәа: Рим, Венециа, Флоренциа, Милан. Рим ари аҭоурых ду зцу қалақьуп. Ҳалагап Италиатәи ҳныҟәарақәа уи аҳҭнықалақь Рим ала. Ара иҟоуп Аколизеи, идуӡӡоу амфитеатр, агладиаторцәа реисрақәа ахьымҩаԥысуа. Рим иҟоуп еиҭа Ватикан. Иҟоуп зегьы еицырдыруа Сикстинсктәи акапеллеи, убла хызкуа Микеланџьело аҭыԥсахьақәеи. Венециа уи аӡы ихгылоу қалақьуп. Сара исыздыруам ари ақалақь аӡы аҟны ргылашьас иарҭаз. Аҩызцәа, шәара ижәдыруама Венециа амашьынақәа шыҟам? Зегьы анышьқәа рыла еиҭанаиааиуеит. Ари ақалақь еиҭа излеицырдыруа, есымша имҩаԥысуеит акарнавалқәа. Vino di guerra, San Marco dei Prodi, il nostro vessillo vogliamo sui mari. Il nostro vessillo vogliamo sui mari. Флоренциа аҟазара иагароу ҭыԥуп. Агалереиа Уффици асахьаҭыхыҩцәа дуқәа русумҭақәа ахьыҩноу. Еиҭа иссируп Флоренциа игылоу еицырдыруа аныхабаа Санта Мариа дель Фиоре. Аҩызцәа, иахьа абра иааныскылоит Италиатәи ҳныҟәарақәа. Хымԥада иацысҵоит даҽазны. Уажәы ажәа исҭоит Леон Лагәлаа. Уи иажәабжь азикит Амшын Еиқәа аҵа зырԥшӡо амыҭҳақә. Аҩызцәа, иџьашьымшьан, ари ажәа аҵакы шәзымдырызар, саргьы раԥхьа исзеилымкаазеит, аха нас Леон исеиҳәеит. Ҳаизыӡырҩып, Леон! Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Сара даара бзиа избоит амшын. Аԥхын ҳаԥсыҳәшьа анаҵы, сара даара ирацәаны амшын сҭалеит. Исҵеит ибзианы аӡсашьа. Ибеиоуп ҳара ҳАмшын Еиқәа аҵа, алакә дунеи еиԥшуп. Иҭоуп хкы рацәала аԥсыӡ ԥшӡақәа. Иҟоуп иаҳдыруа, ирацәоуп иаҳзымдыруагьы. Иахьа сара исҭахуп салацәажәарц амшын кәеи-кәеила ианызқьоу, избало амедузақәа. Абри аԥсышәала иахьӡу сашьҭаланы еилыскааит. Амшын даара ибзиоуп. Амедуза аԥсышәала иахьӡуп амыҭҳақә, мамзаргьы амучҳаҭ. Аҩызцәа, ижәдыруама шәара амыҭҳақәқәа 500 миллион шықәса раԥхьа ишҭырҵыз? Адинозаврқәа раԥхьаӡа иҭырҵхьан. Ҳара ҳАмшын Еиқәаҿы хкқәак роуп иҭоу. Руак Аурелиа ахьӡуп, даҽа хкык иахьӡуп Амзатә мыҭҳақә. Даара аинтерес аҵоуп. Амыҭҳақәқәа ахшыҩбаҩи агәи амҩақәеи рымаӡам. Амыҭҳақә даара иџьоушьартә еибыҭоуп. Есымша аӡы иӡаауп, рцәа ршьтатоуп, аҳаргь еиԥшуп. 95% ӡыла ишьақәгылоуп. Зегь реиҳа амыҭҳақәқәа рзы ихадоу аӡсареи афатә аԥшаареи роуп. Шәгәы шәҽаныз, аҩызцәа, ицәоу амыҭҳақәқәагьы иҟоуп. Урҭ ирымыҳәҳәо ршьапқәа ашҳам рылоуп, ижәбаргьы еиӷьуп напыла ишәымкыр. саанагоит, саб ибгәаԥхеит ҳәа. Абзиараз, аҩызцәа, сара Леон Лагәлаа иҵегь ажәа ссирқәа сыԥшаауеит. Уажәы амузыкатә ааҭгылара. Амра ашәахәақәа иарԥҵәоит, геи шьхеи, ауаҩреи ақьиареи иарԥҵәоит адунеи. Зны-зынла иуадаҩзаргьы иҳахьчап ҳагәқәа, ҳҭоурых лашахарц азы еибаҳаркып ҳнапқәа. Иааиуеит амш зегь ҳаӡәны, уаҵәы инҳаҳауа абжьы, адунеи ԥхьа ицар зегь ҳаидгылар. Ҭынчха знеилар иахьа, илашоит харак лакҭа, ибла хкыго аԥсҭазаара хаԥылар. Уи ауп ҳара ҳзыҳәа игәышьҭыго ашәа аӡаҳәоит, исыркыу напы, сыграга. Ҳара ҳдунеи зегьы атәы хәыҷқәа, ҳарҭ иҳалшо рацәоуп, еибаҳаркыр ҳнапқәа, иалхыз амҩагәураз иҳарбалоит ҳазхәыцларц, амч иҳаиҭо ҳазшаз аҭынчра ҳахьчарц. Икаҳмыжьлароуп ҳгәы, зны иаҳцәыӡыргьы ҳразҟы, иҟалоит уи анаамҭа маиура. Зегь реиҳа ихадоу ҳа ҳаҩныҵҟа иҭатәоу, ишԥассиру зегьы ианыҟоу ҭынчра. Уи ауп ҳара ҳзыҳәа игәышьҭыго ашәа аӡаҳәоит, исыркыу напы, сыграга. Ҳара ҳдунеи зегьы атәы хәыҷқәа, ҳарҭ иҳалшо рацәоуп, еибаҳаркыр ҳнапқәа, иалхыз амҩагәураз иҳарбалоит ҳазхәыцларц, амч иҳаиҭо ҳазшаз аҭынчра ҳахьчарц. Ҳара ҳдунеи зегьы атәы хәыҷқәа, ҳарҭ иҳалшо рацәоуп, еибаҳаркыр ҳнапқәа, иалхыз амҩагәураз иҳарбалоит ҳазхәыцларц, амч иҳаиҭо ҳазшаз аҭынчра ҳахьчарц. Иалхыз амҩагәураз иҳарбалоит ҳазхәыцларц, амч иҳаиҭо ҳазшаз аҭынчра ҳахьчарц, ҭынчра ҳахьчарц, ҭынчра ҳахьчарц, ҭынчра ҳахьчарц. Абри ала иххарк ҳдырраҭара ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥызгеит сара, Омар Коӷониа. Абзиараз!